أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، хириял диналъул вацал, диналъул яцал, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. ХӀакъикъаталда, нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул рукӀарал ахлакъалги, гьесул гӀамал-тӀабигӀатги ТӀадегӀанав Аллагьасдаса лъикӀ гьесие сифат-сурат лъицаха гьабилеб? Хирияб Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم». ХӀакълъунго нужехъе вачӀун вуго, нужехъе жинца витӀун вуго нужедаго гъорлъа авараг. Ай, Аллагьас абулеб буго, гьев малаикзабаздаса, жундуздаса гуро, нужеда гъорлъа, гӀадамазда гъорлъа вуго. «عزيز عليه ما عنتم», Аллагьас кьолеб сифат буго гьаб нилъер аварагасеха. Гьесие захӀмалъула, гьес захӀматго баччула нужее тӀаде бачӀараб къурилъи. Ай, нужее захӀмалъараб жо, нужеде тӀаде бачӀараб балагь батаниги, захӀмалъи батаниги, жиндирго балагь гӀадин хал гьабула гьес гьеб, жиндирго балагь гӀадин баччула, гьесие захӀмат букӀуна гьеб. «حريص عليكم», гьесул ракӀ-ракӀалъулаб аниш букӀуна, ракӀ-ракӀалъ гьесие бокьун букӀуна нужее лъикӀлъи, нуж битӀараб нухде тӀуритӀизе, хӀакъаб нухда нуж рукӀине. «بالمؤمنين رءوف رحيم», муъминзабаздеги жиндир гурхӀел бугев, цӀоб вугев. Ай, кӀиго сифат гьабулеб буго Аллагьас нилъер аварагасеха. «رءوف رحيم», гурхӀел бугев, цӀоб бугев. ХӀакъикъаталда гьеб кӀиябго сифатги Аллагьасул сифатаздаса ккола гьеб. Ар-Рауф, Ар-Рахим. Гьанже гьеб нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, диналъул вацал, нилъер муъминзабазде, умматалде гурхӀел цӀоб букӀинарищ? Лъабго бакӀ буго аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумруялда жаниб бищунго цоялдаса цояб захӀматаб бакӀха, захӀматаб ситуация аварагасул гӀумруялда жаниб. Гьеб лъабабго бакӀалда аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, рес букӀана квешаб дугӀа гьабизе капурзабазде, жиндие зулму гьабурал чагӀазде. Гьелъул тӀоцебесеб бакӀ буго доб Маккаялда гӀемерабго зулмуги цӀикӀкӀун, асхӀабзабазде гьабулеб зулмуги цӀикӀкӀун, къварилъуда, захӀмалъуда, гьав живго аварагасе гьабулеб зулму-зиянги цӀикӀкӀун, хӀатта как балев чиясда тӀаде варанидал, хъураб варанидал жаниса урм гьес тӀаде рехун, гьедин захӀмалъи къурилъи гьабураб заман букӀана гьебха. Гьанже цо асхӀабас абулеб буго: «Я Бичасул аварагила, цо квешаб дугӀагӀаги щайила гьазе гьабулареб, цо гьазе нагӀанагӀаги щайила дуца кьолареб. Гьадинаб зулму дуде, аварагасул расул, аварагасул илчиясде гӀакъуба кьолел чагӀазе». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «لم أبعث لعانا إنما بعثت رحمة», дун нагӀана кьезелъун витӀарав гьечӀо, дун рахӀматлъун витӀарав вуго Аллагьас. Гьелдасаги захӀматаб, аварагасе гӀумруялда жаниб бищун захӀматалдасайин абураб бакӀ букӀана УхӀудалъул рагъда. Нилъеда лъала аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, мугъаб рахъ цӀунун тарал дол Жабалур Руматин абураб дол чӀорбутӀ речӀчӀулел чагӀазул мегӀералда чӀун рукӀарал дол 50 асхӀабзабаздасан гӀемерисел доб бакӀги тун, доб цинги дол капурзабаз нахъе рехун тараб гъоб гъанима жо бакӀаризе араб махалъ, гьагъаб жо сабаблъун нахъасаги рачӀун капурзаби нилъер бусурбабазул бощу-щахъ биххизабуна, бикь-бикьана. ХӀатта гьеб къоялъ хабар тӀибитӀун букӀана, гьересияб хабар, нилъер хирияв авараг чӀван вугиланцин. Гьедин щиб кколеб бугеб, щиб лъугьунеб бугеб лъалареб хӀалалъулъ бугеб рагъ букӀана гьеб. Гьеб рагъулъ нилъер хирияв аварагасул гьумер бидулъ белъараб рагъ буго гьебха. БетӀералда ругъунги лъун, нилъер хирияв аварагасул хирияб, гъоркьияб, цояб цаги беканин абун буго гьенибха. Гьеб хӀал хирияв зобракьалъул Халикъасе бищун хирияв аварагасде гьеб хӀал тӀад чӀезабураб къо буго гьебха. Гьесие бищун мугъ чӀваялъе вукӀарав, квербакъиялъе вукӀарав, вокьулелъун вукӀарав ХӀамзат имгӀал, радияллагьу гӀангьуги, чӀварав, гьединаб захӀматаб къо букӀана гьебха. Гьеб махалъ гьасул гьурмадаса би бацӀцӀуней йикӀанила ФатӀима, радияллагьу гӀангьа, ГӀали асхӀаб лъим босунги вачӀун вукӀанила. Гьеб махалъги аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьадинал рагӀабиха: «كيف يفلح قوم خضبوا وجه نبيهم بدم». ТалихӀ букӀинищхайин абулеб буго аварагас, жодорго аварагасул гьумер бидалъун белъараб къавмалъе талихӀ букӀинищин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Амма лъунани гьелдаго хадуцун абулеб буго: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون». Я Аллагь, дуца дир гьаб къавм битӀараб нухде тӀубитӀе, Аллагь, гьазда жододаго бичӀчӀулеб гьечӀо гьаз гьабулеб жоха. Жододаго лъалеб гьечӀо гьаз гьабулеб жоха. Дуца гьал тӀуритӀе, Аллагьин гьарулеб буго гьагъаб бакӀалдаги, гьагъаб захӀматаб бакӀалдаги. Лъабабилеб бакӀ. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьа, цӀехолеб буго цо нухалъ аварагасда: «Я Бичасул авараг, гьеб УхӀудалъулгӀан захӀматаб къо дуда тӀаде бачӀанищил?» Дуе инсан хӀисабалда, гьевги инсан вукӀаралъ. Цинги пашманлъиги бачӀуни, къурилъиги бачӀуни, захӀмалъиги бачӀунев инсанасул тӀабигӀатал рукӀаралъул гъосул, диналъул вацал, малаик гъов вукӀинчӀелъул. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, бачӀанила, гьелдасаги захӀматаб цо къо букӀанила жиндир гӀумруялда жани. Ай гӀалимзабаз абулеб буго, гьелдаса нилъеда бичӀчӀулеб бугила, гьеб къо букӀанила аварагасе бищунго захӀматаб къо. Гьеб къоги буго, гьал къурайшияз жив къабул гьавиялдаса хьулги къотӀун, зулмуги цӀикӀкӀун, зиянги цӀикӀкӀун, ахирисеб хьул бугеб жо букӀана аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, ТӀаифалъул, жиндир эбелалъул рахъалъа рикӀкӀадасеб гӀагарлъиги бугелъул, гьезгӀаги жив къабул гьавиларудай, гьезгӀаги жинди квер бакъиларудай, жиндие мукъчӀваялъ вукӀарав Абу ТӀалибги хун, Хадижа радияллагьу гӀангьуги хун, уже ине бакӀ тӀагӀараб мехха нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Жиндирго ургъел гьабун гуриха, диналъул вацал, гьаб дин Аллагьас тӀалъураб, халкъалъухъе щвезабиян кьураб гьаб рисалаталъул ургъалица. Гьаб жо кин щвезабилеб, кин гьалъул жаваб кьелеб абун ургъалица уна гьав ТӀаифалъул чагӀазухъе. Гьезги бищун къабихӀаб къагӀидаялъ нахъе чӀунила нилъер хирияв авараг. Манлъицан гьавичӀила. ХӀакъир гьавунила. Гьелдаса квешаб нахъе инелъул лъимал хадув тӀамун, гӀакълу гьечӀел чагӀи хадув тӀамун, ганчӀал речӀчӀун нахъе къотӀанила нилъер хирияв авараг. КӀиябго хӀетӀе бидул цӀун букӀанила нилъер аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже гьеб бакӀалда бищун жиндие хирияв махлукъ, жиндаса хирияб рижи гьечӀев Аллагьас жиндир авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, живго телищха? Гьеб лахӀзаталъ Жибрил вачӀанила, гӀалайгьиссалам. Жибрилас абулеб буго: «Я МухӀаммад дила, гьале гьав вуго малакул жибал, мугӀрузул жавабияв малаик, щибаб жоялъул жавабияв малаик вукӀуна БетӀергьанасул. МугӀрузул жаваб кьолев малаик вуго гьав, цо дур амруялдалъун, цо дур ишара гӀолебха, хирияв авараг. Гьеб ТӀаифалъул халкъалде кӀалагъоркье гьаб Маккаялъул мугӀрул гьел малаикас рехизе руго. Цо чи течӀого гьел гьалакаризеги руго. Гьеб захӀмалъи дутӀи чӀезавура, гьеб къурилъи». Ахирисеб хьул бугеб бакӀ букӀаралъул аварагасул гъаб, гӀалайгьиссалату вассалам. ТӀокӀаб ине бакӀги гьечӀого, кӀанцӀизе бакӀ гьечӀого арав чи вукӀана гьав гьазухъе. Жив цӀуне гьадал къурайшияздаса, кумек гьабе жиндир гьаб дин тӀибитӀизабизе. Жиндиего гьарулев вукӀинчӀелъул аварагас. ГӀицӀаб ла илагьа иллаллагь абураб рагӀуде гӀадамал ахӀиялъе гӀоло аварагасде чӀезабураб къо буго гьагъаб, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб бакӀалдаги нилъер хирияв аварагас абулеб буго: «Я Жибрил дила, жиндир хьул бугила гьезул лъималазда гъорлъа цогӀаги чи вахъинин ла илагьа иллаллагь абулеб». Гьабиларила жинца гьезие гьеб квешаб дугӀа. Абиларила жинца гьев малаикасда гьел гьалакарина. Гьамалъ гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, бугеб гьеб рахӀмуялда гӀажаиблъун Жибрилас абулеб буго. Жабраил малаикги гӀезегӀан жо бихьарав малаик гьечӀищха, Жибрилас абулеб буго: «صدق الذي سماك رءوفا رحيما». ХӀакълъунго витӀарав вуго гьев Аллагь, дуда гурхӀел цӀоб бугин абурав Аллагь витӀарав вуго. ХӀакъикъаталда вуго мун гьединавха. Гьаб бакӀалдаги дуца гьеб гурхӀел цӀоб загьирги гьабун, гьал чагӀазе, гьеб бакӀалдаги гьелдаса хадуб аварагас гьабураб дугӀа буго: «اللهم اهد قومي فإنهم لا يعلمون». Гьенибги абуна аварагас: «Я дир Аллагь, тӀуритӀе гьал чагӀи битӀараб нухде. Гьазда бичӀчӀулеб гьечӀо жодоцаго гьабулеб бугеб жо». Гьеб бакӀалдаги гьеб дугӀа гьабуна нилъер аварагас. ТӀокӀаб кӀудиябги рахӀму цӀоб кинаб букӀин, диналъул вацал. Жакъа нилъее цо дагьабгӀаги квешлъи гьабурав чиясе нилъедаго лъайчӀогун цо квешаб дугӀа гьабуна нилъецаха. ГӀиси-мекъинабцинги, элементарный жо, цо нухда машин унаго подрезать гьавурав чиясецин цо квеш рагӀи абун уна. Квешаб дугӀа гьабуна нилъеца. Гьадаб къо жодое жинда бикъара захӀмалъи жинде гьабурал чагӀазе аварагас квешаб дугӀа гьабичӀо. Гьанже нилъер умматалде, нилъеде гьесул бугеб гурхӀел цӀоб, нилъер бугеб ургъелин абунани, ургъел, диналъул вацал. ХӀакъикъаталда гьевгӀан Цогиязул ургъел бугев инсан гьаб ракьалда тӀад вижичӀо БетӀергьанасха. Жиндирго ургъел гьечӀев, цогиязул ургъел бугев, умматалъул ургъел бугев, жинда берчӀунцин рихьичӀел чагӀазул ургъел бугев. Гьаб гьанже бицунеб бугеб хӀадис имам Нававияс абулеб буго, гьелъул шархӀ гьабурав чи вуго имам Нававиха, бергьарав гӀалимчи. Имам Муслимица бицараб хӀадис буго гьаб. Имам Нававияс абулеб буго: «أرجى حديث لأمة محمد». Гьаб хӀадис бугила МухӀаммадияб умматалъе бищун хьул кӀудияб хӀадис. Хвасарлъиялъе хьул кӀудияб хӀадис. Ва гьединго гьес абулеб буго, гьаб хӀадисалъ тӀуритӀел гьабулила нилъер аварагасул Аллагьасда аскӀоб бугеб тӀадегӀанаб макъам. Гьев авараггӀан хирияб цоги махлукъ нилъер Аллагьасе гьечӀолъиялдаги тӀуритӀел гьабулила гьаб хӀадисалъ. Цо нухалда нилъер хирияв аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, ракӀалде щунила ахираталда цогидал умматазе букӀине бугеб захӀмалъи. ГӀиса аварагасул умматалъе, Ибрагьим аварагасул, гӀалайгьиссалам, умматалъе, кутакалда жиндир умматги ракӀалде щун гьеб къиямасеб къоялъ нилъедагӀан гуреб аварагасда бихьун лъалеб жо лъадал гьеб. ЖужахӀ щиб жо, ахират щиб жо, къиямасеб къо щиб жо, гьев вуго бихьун хӀакълъунго жинда лъалев, гьедин нилъеда бицаравлъун вугев вуго гьев. Кутакалда къварилъун гӀодизе лъугьанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже кигӀан цӀакъ къварилъизе ккеларо авараг, цоги-цогидабги авараг гӀодараб мех гӀезегӀан букӀаралъул. Аллагьас Жабраил малаик витӀулев вуго, векере адила жиндир аварагасда гьикъейила, мун щай гьедигӀан къварилъарав? Щай мун гӀодулев абун. Гьелъ тӀуритӀилабулеб гьечӀищ нилъер аварагасул бугеб кӀудияб макъам Аллагьасда аскӀоб. Гъов гӀодунин абун бищун малаикзабазда хирияв, гьоркьов хирияв вахӀюялъул малаик Жибрил витӀулев вуго, дуе щиб ккарабин абун гьикъизе. Аллагьги жинда киназдасаго лъикӀ лъалев вугеб хӀалалъ. Жабраил малаик вачӀунев вуго, я Бичасул аварагила, я МухӀаммадила, щибила дуе ккараб? ГьитӀагӀан цӀакъ мун къварилъизе, гӀодизе ккараб жо. Амма лъас абулеб буго Жабраилила, гьадин цогидал умматал ракӀалде щунила, цогидал аварагзабазул. Жиндир уммат ракӀалде щунила, гьеб къоялъ букӀине бугеб захӀмалъи къварилъи ракӀалде щунила, кӀечӀила яхӀ гьабизе гьезда барахщун, гьезул ургъел гьабун гӀодулев вугилаха. Гьамалъ Жабраил малаик вачӀунев вуго нахъе халас, Аллагьасде абулеб буго: «Я ТӀадегӀанав Аллагь, дуда лъалилаха гъас абураб жо. Гъав щай гӀодулев вугев, дуда дица бицине кколарилаха, букӀаниги бицунев вуго Жабраилас, гьадин абунилаха гъас». Нахъойги витӀулев вуго Жабраил малаик БетӀергьанас, векередила дуца гъосда абейила: «إنا سنرضيك ولا نسيئك يوم القيامة». ХӀакълъунго къиямасеб къоялъ жинца мун дур умматалъулъ рази гьавизе вуго, мун пашман гьавизе гьечӀо, дир авараг. Гьеб къурилъуге мун, гӀодуге гьеб балагьалда. Мун жинца ахираталда мун дур уммат сабаблъун мун пашман гьавизе гьечӀо. Гьанже гьеб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб уммат пашманлъун гуртӀиялъе, гьеб цойги аварагасул нилъеде бугеб ургъелалъул хӀисабе, диналъул вацал, доб шафагӀаталъул хӀадис Бухарияс бицараб цо риваяталда буго, гьанже дол гӀадамал доб къиямасеб къоялъ захӀмалъуялда ругеб мехалъ, нилъеда кинадаго рагӀараб жо бугоха, Адам аварагасухъе уна, гӀалайгьиссалам. Гьес Ибрагьим аварагасухъе ритӀула, гьес Муса аварагасухъе ритӀула, гьес ГӀиса аварагасухъе ритӀула, ахиралда нилъер аварагасухъе ритӀулаха гьеб дуниял гӀалам шафагӀат гьабун гьарун. Гьанже гьеб мехалъ жиндихъе гьел рачӀараб мехалъ, гьеб аварагасухъе гьел рачӀараб мехалъила, аварагас абулила, жив вугинха гьев Аллагьас гьелъие вихьизавурав чи. Гьанже аварагас изну тӀалаб гьабулила тӀоцебесеб иргаялда: БетӀергьан Аллагь, бегьилищин кӀалъазе? Изну бугищин? Бугин абулила гьасе Аллагьас, изну бугин абулила. Гьанже аварагас абулеб буго, жеги инсанасда рагӀичӀей, дидацин гьабсагӀат ракӀалда гьечӀей Аллагьасе рецц гьабиялъул рагӀаби ракӀалде рачӀине ругила жинде гьагъаб гӀужалъулъ. Жеги лъицаниги гьабичӀеб рецц, жеги лъицаниги абичӀеб реццалъул рагӀаби абизе руго аварагас гьагъаб бакӀалъулъ. Гьел рагӀабиги абун, нилъер авараг речӀчӀизе вуго суждаялде. Гьанже БетӀергьан Аллагьас абулеб буго гьасде: «يا محمد، ارفع رأسك». Я МухӀаммад, дир авараг, борхе бетӀер. «قل تسمع إليك». Дуца абе дуе бокьараб жо, жакъа духъ гӀенеккулеб къо буго, духъ гӀенеккизе вуго дуе. «سل تعط». Дуца гьаре, дуца гьарараб жо кьезе буго дуе. «اشفع تشفع». Дуца шафагӀат гьабе, дур шафагӀат къабул гьабизе буго. Гьанже аварагас абулеб буго, я дир Аллагьила, кӀалъазе изну кьун бугелъул гьасда: «أمتي، أمتي». Гьеле аварагасул рагӀаби. Я дир БетӀергьан, дир уммат хвасар гьабе, дир уммат хвасар гьабе. Я дир Аллагь, дуца дие изну кье, ролъул пурчӀинадул мугьгӀанасеб иман рекӀелъ бугев чи дир умматалъул жужахӀалъул цӀаялдаса хвасар гьавизе. Аллагьас абулеб буго, кире айила хвасар гьарейила гьел чагӀи. Гьелги хвасар гьарун, нахъеги суждаялде речӀчӀулев вуго нилъер авараг кӀиабизеги, гӀалайгьиссалату вассалам. Гъобго жо гьарулеб буго гьас, «أمتي، أمتي», ян ахӀдилаго суждаялде речӀчӀулев вуго. Аллагьас гъолго рагӀаби арулев вуго, борхейила бетӀер. Гьарейила гьария дуего бокьараб жо, кьезе бугила дица дуе. Гьас абулеб буго, я БетӀергьан Аллагьила, доб хардалин абулаха, доб горчицайин абураб жо букӀуна, гьитӀина мугьха, гъоб ролъудасаги гьитӀина мугь. ГьедигӀанасеб иман рекӀелъ бугев чи жужахӀалъул цӀаялдаса хвасаравизе изну кьеларищила дуца дие? Кьун бугилайин абулеб буго Аллагьас, вукерейила, хвасар гьарейила. Гьелги хвасар гьарун лъабабизеги вачӀун суждаялда речӀчӀулев вуго нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Нахъеги уммати, умматиян ахӀула. Нахъеги БетӀергьанас абулеб буго: «ИрфагӀ раъсака, я МухӀаммад». ТӀаде борхейила, бетӀер МухӀаммад. Гьарейила, щиб бокьараб дуй цойги? Щибила бугеб дуй абизе бокьун? Гьас абулеб буго: «Я БетӀергьан Аллагьила, жиндир рекӀелъ адна, адна, адна мискъала хардалин минал иман». Гьеб доб горчицаялъул мугьалдаса лъабго нухалъ абулеб буго гьитӀинаб, гьелъул гьитӀинаб хӀур гӀадаб иман рекӀелъ бугев чи жужахӀалъул цӀаялдаса къотӀи вахъизе изну кьейила Аллагь. Кьун бугилан абулеб буго Аллагьас. Гьелги хвасар гьарейила дуца. Гьанже гьелдаса хадуб ункъабизеги речӀчӀулев вуго суждаялде Аллагьасда цеве нилъер хирияв авараг. Ункъабизе хали, диналъул вацал, гьелдаса хадуги. Уммати, умматиян ахӀулаго. Гьаммалъги БетӀергьанас абулеб буго, борхейила бетӀер, тӀаде вахъайила, гьарейила дуй гьарараб жо кьезе бугила, щибила дуй ккараб, щибила дуй бокьараб. Гьанже нилъер хирияв аварагас абулеб буго: «Я зобракьалъул Халикъ БетӀергьан, жинца ла илагьа иллаллагь абулел рукӀарал чагӀиха, тӀокӀаб жоги гьабичӀеха, гьеб абулел рукӀарал чагӀи гьеб жужахӀалса хвасар гьабизе изну кьеларищила дуца дие? Кьейила жинде изну гьелги хвасар гьаризе». Гьебмахалъ зобракьалъул Халикъ БетӀергьанас жинцаго абулеб буго: «Ва гӀиззати ва жалали, дир тӀадегӀанлъиял хӀаги, дир ханлъиял хӀаги». Аллагь гьедун абулеб буго: «Гьеб жужахӀалъул дица дур умматалъулъ гӀумруялда жаниб цо нух гӀаги ла илагьа иллаллагь абурав чи тезе гьечӀила». Гьеб жо кьолеб буго нилъер аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хиралъи гӀелари. Гьесул бугеб макъам гӀелари БетӀергьан ТӀадегӀанав Аллагьасда аскӀоб. Цо-цо гьаб хӀадис буго, диналъул вацал, цо-цо асхӀабзабаз гӀадамазда бицине хӀинкъуланила гьаб хӀадисха. ГӀибадат-тӀагӀатги жибго тун чӀезе гурилан. Но хӀакъикъаталда гьаб хӀадис гӀибадат-тӀагӀат жибго тезе щиб, гьабулеб букӀаралдаса нахъеги 10 нуха цӀикӀкӀун гьабизе рекъараб гьечӀи. Гьадин нилъер ургъалда вукӀарав, нилъее гӀоло гьарулев вукӀарав, нилъее гӀоло гьаризеги бугев гьав хирияв аварагасул гьаб дин кин, вац, телеб жибго? Кин телеб гьесул амруги цинги, гьесул гьеб нухги цинги, кӀиябго квералъ цабзаз ккезе ккелари гьеб дин. Нахърилълъине ккелари гьеб диналда. Гьеб дин тӀибитӀизе кӀвараб жигар бахъизе ккелари, диналъул вацал. Шукру гьабизе ккелари гӀурхъи рахъечӀеб ТӀадегӀанав Аллагьасе гьев чиясул умматалдаса нилъ ратиялда. ГьедигӀан жиндир умматалда гурхӀел цӀоб гӀатӀидав, гурхӀел цӀоб кӀудияв. Шукру гьабизе ккела, валлагь, хириял диналъул вацал, ЧӀикӀастерил жамагӀат. Хасго нужеца дагьабги цӀикӀкӀун, цогидаздасаги цӀикӀкӀун шукру гьабизе ккела. Щай бицине, нужеда лъалевги батила гъоб щайин абун. ХӀакъикъаталда нуж ЧӀикӀасел руго кутакалда кӀудияб тарих бугел чагӀи, тарихалъулъ кӀудияб лъалкӀ лъурал чагӀи руго. Тарихин абураб мехалъ тӀоцебе дагъистанияв муъминчиясул, бусурманчиясул рекӀелъ бачӀун жо буго имамасул, къуддиса сирругьу, заманаялъ рукӀарал лъугьа-бахъинал. Гьев нилъер имам Шамил, къуддиса сирругьу, гьесул заманалъ рукӀарал лъугьа-бахъинал, гьесул гьеб хӀаракат, гьесул гьеб дин цӀунун, хӀурият цӀунун букӀараб кьеркьей, гьеб жо нилъеда лъалаха, бицун хӀалкӀолареб жо буго гьебха. ХӀакъикъаталда гьелъул къадру-къимат, гьеб жоялъул бугеб кӀвар, гьелъул, гьеб имамасул гьеб букӀараб гъазаваталъул тӀадегӀанлъи лъалев чияс жакъасеб къоялъ гьесул анищ букӀуна, росулъ цогӀаги вукӀине бегьуларигӀанищ гьев имамгун цадахъ вукӀарав чийинан. Нужеда гъо бичӀчӀизе рес гьечӀо. Щайгурелъул нужер росулъа нус-нус рукӀана имамгун цадахъ. Гъоб росулъа цогӀаги чи имамгун цадахъ вукӀинчӀев чиясда лъала гъобха. Гъоб имамасул бицунеб мехалъ, гъоб гъазаваталъул бицунеб мехалъ, ракӀ биунеб букӀуна гъосул, цо чиясул гӀаги цӀар букӀине бегьуларебищинан. Гьелдаса кӀудияб рохел букӀуна имамасда данде рахъун ратичӀелдахъ. Гьелда рохел гьавулаха. Гьанже нужер хӀисабиха рохизе ккараб жо гьечӀи. Нус-нус чи имамгун вукӀарав, доб АхӀулгохӀда букӀараб лъугьа-бахъи буго тарихалда жанибго, цинги цо-цояз УхӀудалда релълъинавула добха, УхӀудалъулда сунда аварагас гӀалайгьиссалам. ГьедигӀаниги захӀматаб къо букӀана гьеб, захӀматаб бакӀ букӀана гьеб. Гьениб нужеца хӀисаб, нужедаги лъалеб батила гъоб. Дов МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс Барикъату Суюфалда хъвалеб буго, 150 бахӀарчигун Ахбердил МухӀаммад, нилъеда лъалаха кин лебалав чи вуана. Ахбердил МухӀаммад 150 бахӀарчигун дове АхӀулгохӀде жанив анила. Гьеб рагъулаб тарихалда жаниб гьеб дида лъаларо букӀарабищ, окружениялда жанил иха. Окружениялдаса къутӀи рачӀи абун букӀунаха. Жибго жодорал окружениялдеги ккун рукӀи лъан, сверун ккезехъин рукӀиги, кӀуди-кӀудиял тушманасул боял ракӀарулел рукӀиги лъан, гьени жанил кӀанцӀизе жигар бахъи гьеб жо кӀудияб жо гьечӀищха? 100-яв ЧӀикӀаси вукӀанила гьезда гьоркьов. Гьеб жо нуж рохиз ккару гьечӀи. Гьаб дица сундай бицун, диналъул вацал, гьаб нуж баде реццулин абул жо гуро. ХӀакъикъаталда гьединаб квербакъи нужер умумуз гьабун бугелъул, жакъа нужер рес гьечӀо дозда релълъун, дозул уровеналда гьаб дин исламалъе квербакъи гьабичӀо. Дов ГӀабдулла ХӀажияс, дов ГӀабдуллаца «Ассалам» газеталъул дос абичӀ, квербакъараб гьеб жо халанун хадуб. Росулъ цогӀаги вугевищ анищан ккарал чагӀи нужер тухумалда жанив кӀи-кӀи лъаб-лъа ватила. ТӀубараб росуго лъабабго имамасда цадахъ вукӀарлъ. Гьединлъидал Аллагьас нужее тавфикъ кье, хӀакъикъаталда бугезеги буго гьебха. Жакъасев нилъер имамасеги щаклъи гьечӀо, муфти кӀудиясеги квербакъиги буго нужер цинги, жоца гьабулебги буго, цинги гьесул наиб хӀисабалда мисал бачинел ГӀабдулла ХӀажи, цинги гьесухъ гӀенеккизеги дагьабги цӀикӀкӀун гьеб гьабизе Аллагьас нужее тавфикъ кьеги. Дагьабги гьаб дин ислам тӀибитӀизе, дин ислам ккей гуреб, гьаб дин ислам цойги тӀибитӀизабизе, тӀигьазабизе квербакъизеги Аллагьас нужее тавфикъ гьабиги, Аллагьас нилъер гьаб мажлисги къабул гьабиги, цинги гьаб мавлидги къабул гьабиги, гьав хирияв авараг вокьаравлъун ругел, гьасе гӀоло гьаниб данделъарал нилъее гьесул шафагӀат Аллагьас насибги гьабиги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.